Ama li Lowalangi si tobali basöbasö dödö khöda ba zahulö wongi andre, tehalö ia moroi ba zura Yesaya, faza 45, ngawua si 5. Imane taroma li Lowalangi da'u ba so khöda. Ya'odo Yehowa ba tenga bö'ö. Lö Lowalangi baerogu. Ya'o zamoböbö talu ya'ugö, me lö ö'ilado na. Si manö daroma li Lowalangi, ya itolo ita ba lala halöŵöda, ba ni'era'era dödöda ba hadia ia fefu, ba zi ma'ökhö andre, ya faofao khöda Lowalangi. Yaduhu, ya'ahowu.